Анас бин Маликица радияллагьу гӀангьу абулеб буго: «كان يقال», абулаанила абулеб буго ас, «يوم عرفة ب10,000 يوم، يعني في الفضل». ГӀарафа къоялъул хиралъи 10 000 къоялъул хиралъида бащалъулин хиралъиялъул рахъалъ. Гьеб буго гӀицӀго рузман къо данде ккечӀогонигиха, данде ккараб мехалъ, гьеб ГӀарафа къо жеги чанго нуха цӀикӀкӀизе рес буго. Цинги гьел тӀадеги жеги ГӀарафа къо, гьелъул хӀакъалъулъ хӀадисалда бачӀун буго. إذا كان عشية يوم عرفة, доб ГӀарафа къоялъул къасиде заман, бакъанде заман, буголъараб заман, лъеб заман тӀаде щвараб мехалъ, لم يبق أحد في قلبه مثقال ذرة من إيمان إلا غفر له. Жиндир рекӀелъ мискъала заррагӀанасеб гӀедегӀанги дагь иман бугев чи хутӀизе гьечӀо жиндир мунагь чурун гурого абун, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьаб хӀадис бицараб буго Ибну ГӀумарица, радияллагьу гӀангьума. Гьанже аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьикъулеб буго, цӀехолеб буго. قيل له: أللمعرف خاصة أم للناس عامة؟ Гьеб мискъал заррагӀанасебги рекӀелъ иман бугев чиясе мунагь чури, ГӀарафа магӀарда чӀарал чагӀазе хасаб жойищ гьеб, киналго гӀадамазе гӀаммаб жойищин абун. Аварагас абулеб буго: «بل للناس عامة», гьеб буго гӀам гьабун киназего бугеб тӀокӀлъи хиралъила абун. Гьединаб къо буго гьеб ГӀарафа къо. ЛъагӀел жаниб цо нухалъ букӀунеб. Цо нухалъ гурони букӀунареб къо ва хадусеб тӀокӀалъ щвелебги щвеларебги лъалареб. Гьединал гӀужал гӀадада риччаларо муъминзабаз. Гьеб къоялъ кӀал кквей аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀвар цӀикӀкӀараб суннат буго. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Муслимица: «صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والتي بعده». ГӀарафа къоялъ кӀал кквеялъ дица хӀисаб гьабула, дир Аллагьасде хьул лъола. Гьеб ГӀарафа къоялъ ккураб кӀалалъ ГӀарафа къоялда цебехунесеб лъагӀелалъулги мунагь чурилин, ГӀарафа къоялдасан хадусеб лъагӀелалъеги элъ мунагь чурилин абун, гьединаб дица хӀисаб гьабула, хьул лъолеб жиндир Аллагьасе абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелъ хӀажичи хутӀун хутӀаравщинав чиясе гьаб къоялъ кӀал кквей кутакалда кӀвар цӀикӀкӀараб муаккадаб суннат буго. ХӀажичиясе суннатаб гьечӀо, щайгурелъул гъос жеги тӀуразе кколел хӀежалъул арканал руго. Цинги жиндир ватӀаналдасан дове щвезегӀан хӀеж гьабизе арав вуго, гьеб кӀал кквеялъ жиндие кигӀан дагьабниги цо загӀиплъи, черхалъе щвечӀого букӀине, жинца хӀеж камилго мухӀканго тӀубазе букӀине. ХӀажичиясе гьечӀо гьеб къоялъ кӀал кквезе, амма хутӀарал, рокъов хутӀарал чагӀазе кӀал кквей гьеб буго муаккадаб суннат. Гьелда тӀадеги цебехунги нилъеца бицараб хӀадис лъалаха киназдаго нилъеца. Бицана, Бухарис, Муслимица бицараб хӀадис буго: «ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله», цохӀониги лагъ гьечӀо жинца Аллагьасул нухда Аллагьасе гӀололъун кӀал ккурав, «إلا باعد الله بذلك اليوم عن وجهه النار 70 خريفا». Гьес гьеб ккураб кӀалалъ гьесдасан жужахӀалъул цӀа рикӀкӀад гьабун гурого 70 соналъул манзилалъ. Гьелъ гьеб ГӀарафа къоялъ цин кӀал кквезе, яхӀ бахъе, бецӀизе батани бецӀизе, ниятги гьабе, кӀиялъул кириги босизе бегьула. Гьединго нилъеда лъала ГӀарафа къоялъ «Къул гьуваллагьу ахӀад» 1000 нухалъ цӀали. Гьеб жо бугоха хӀакъикъаталда тӀад цояз цӀализе гьечӀин бидгӀа бугин абулеб, цояз цӀализе хирияб бугин абулеб. Гьанже гъоб бидгӀа бугел чагӀи кӀалъалеб мехалъ, кӀалги багьун руцӀцӀухӀун чӀечӀого рукӀине. Мустагъфири абулев гӀалимчиясул буго «Ад-ДагӀават» абураб тӀехь. Гьеб тӀехьалда гьес хъвалеб буго гьадинаб Ибну ГӀаббасил, радияллагьу гӀангьу, сахӀабиясул рагӀаби: «من قرأ قل هو الله أحد 1000 مرة يوم عرفة أعطي ما سأل». Щив чи вугонигила жинца гьеб ГӀарафа къоялъ 1000 нухалъ Къулгьу цӀаларав, гьеб Къулгьуги цӀалун жинца, цинги дугӀаги гьабурав, гьесие гьарараб жо кьелила Аллагьас абун. Къулгьуги цӀале, Къулгьу гуребги цӀале, рес бугебщинаб жо гьабе гьеб ГӀарафа къоялъ, тохго бичаге.